buku zinuna numero fitu heu Yehova manunato. Buku zinuna numero walunga flafitu noto ele wa omasi. Sola sol mi, sol la do la sol, mi re mi fa sol mi, sola sol mi, sol la do la sol, mi re mi fa sol mi, sol do re do si, sol re mi re do, sol la sol mi, sol si re do, noto ele wa omasi nama, bakena fifusa ifateni kiri soso ayah bana tuleniha ada wasinange aita wane mafao masinia pangorifi siletaya. Buku zinuna numero 28 dengan fratelu da tasuno lo walangi samatel. Sol do re mi la sol sol fa mi re mi fa sol mi re do, sol do re mi la sol sol fa mi re mi fa sol mi re do si do la sol, sol la sol fa mi re do, kata suno lo walangi sama teraya ita lo ifa
zinuna numero 8 asiola fitu fanondongo liso aya. Do re mi sol do si la sol la si do re mi re do re mi sol do si la sol la si do re mi do mi re mi fa mi re la si do re mi re do fondo do lizo aya pada romalinia ibo nigera era isa sai bandonia talulu baita timba mangehau gezo aya. Buku zinunda numero 25 itatorei kulidano.